Ama jurgo peccho olode hanani neni. Halik ei vlogko ekkore judo. February majcho thumot o jar, a icche sudi din. Sitte ajar hamo bidire gelong boi melat. Gai boi hinana noi, hon prokashoni bo, hon theme ninei, homba creative guri pavilion sajan, sini sadego gom lage. Hisse hisset elong, senotte bejo gurana no oi. Adorsho, Bangla Academy, Kotha Prokash, Onno Prokash, Obosor, Prothoma, Pathok Somabesh, bana idikke dangor dangor stall ani jeye, hi hi nuo boi ecchon seye, hennori sajeyon, sini seye. Biswo Sahitto Kendro recently tara Bhrammoman Library service an thum guri diye. Esenotte mone oi bus ano theme tara stall an sajeyon. Halik agediyo ennen guri sajedak na no sajedak siyan puri pellongoi. Ami ajole ikko boi thang marinei icchei, Altaf Parvejor Larma o Laldenga boibo. Boibo olode Batighor Prokashonittun nigileyon. Batighorot jeinei boibo togelong, togade togade pei gelong. Boibo pojjede olode 415 tenga. Te se pore aro hoyekko stall gocchei, siyei, siyedi aro boi hina jai nahi, halik hobor podo, boi melat boiyun bek monga. Sitte Nilhodottuni bej hinana oi. Boi mela management ei polla bodo agodok, bujibar jaga nei, madit gajo no lagan, dulle ugure. Anyway, video bo thum olo, ei jhilmil belun ajur gotappettun begore boi madana hobej guribar hojoli thelo.